batu empedu, yaitu suatu penyakit dalam batu empedu. Jadi di dalam empedu ada pasirnya. Ini cara terapinya di sini. Ini buat batu empedu, penyakit batu empedu. Pijet-pijet sekitar ya 2 menit 3 menit. Itu cara terapinya di sini, batu empedu. Dan kiri kanan sama, guys. Nih, untuk batu empedu. Cara terapi batu empedu. Jangan lupa subscribe dan komennya, guys, juga linknya. Ini terapi batu empedu. Cara terapinya di sini supaya empedu-empedu dalam batu-batu dalam empedu kita bisa hilang, bisa ikut itu pada ini larut, ikut kadang air kotor, bisa ini larut dengan kotoran-kotoran kita, entah melalui kencing atau melalui buang air kecil atau buang air besar. Itu nanti kalau bisa rontok, supaya bisa rontok, jadi kerak-keraknya bisa rontok, guys. Ini kalau batu empedu. Jangan lupa subscribe dan link ya, guys ya. Bagian sini, kaki bagian sini untuk batu empedu, menghilangkan batu empedu. Pijet-pijet sekitar antara 2 atau 3 menit supaya batu empedunya bisa rontok. Sini bisa larut, guys. Jangan lupa subscribe, juga linknya, juga komen. Ini untuk mengobati batu empedu. Buka sini, bagian sini, untuk mengobati batu empedu. Nerapinya dan obatnya di bawah deskripsi nanti. Juga bagian sini. Bagian sini, guys. Ini pijet-pijet sekitar 2 atau 3 menit. Ini cara untuk menghilangkan batu empedu. Sini juga bagian sini. Ini saraf-sarafnya batu empedu di sini nih. Dan juga kanan pun sama, bagian sini. Untuk batu empedu. Juga sini untuk terapi batu empedu.
juga bagian sini. Untuk menterapi sakit batu empedu. Juga bagian sini. Jangan lupa subscribe, juga komen dan linknya guys. Saya tunggu subscribe-nya dan linknya, juga komennya. Ini juga tangan bagian sini. Ini jari-jari tangan. Juga sini juga sama, bagian sini. Ini kalau ada batu empedunya diterapi gini pada sakit guys, pada sakit semua, pedes rasanya. Kalau yang ada penyakitnya itu sakitnya pedes, panas kalau dipencet-pencet gini rasanya. Terima kasih, salam sukses dan salam sehat buat Anda semuanya yang telah mempraktekkan apa yang telah saya sarankan ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat Anda semuanya. Terima kasih guys.